Kiambote kieno kweno ontono kango wa Kongo diantotela mono wa mwanino mono wa lekeno mono wa kundino mono wa ntekoloeno madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ayo madi ya masamba manga sengenena yatoma koza tombuluila muna ndinga ya kikongo kiako kiangani kiako mbuta kinambwedi mbuta ngizi didiaka mpasi futo moke na mwamundi ingeto ya kikongo ingeta mundinga kikongo kikilu izolanga to mafofela idina vounu ngizi didiaka vodi ambudina kikilu tufete vofa vodi ambudina tufete vodi ambude dina tufete do budilo moko vodi ambude ambidina tufete do vovela mpasi voto asingika vana tutabebe sela ingete wauna unu ngiziri mpasivo ya moke na ye kento ye yakala munankati kwanzo nkento yakala munankati kwanzo unu kia kikina vomundele watuna tina pala kieto voina bibokelelanga muna kimputulukezo telefoni kina vomundele watu vangilayo jambo te kwani kavanga Jaisa tomesa mambo maingi ingeta. Twakatulavo omuntu vozolele moke na yo muntu akuyongudia kuyesedia kuyempangiza kuyakundi. Kuvingila diaka kwa sone kantete nkanda edia ntete tambula mavimpi mako nkanda tuika nga ngonde imosi zizole zitatu zia wonkatukutu nkanda ke uluaka ko unatandu kiantama iwauna twakadidi ngovo iwauna kaka zetu zakadidi ngomono mpemadi ya kuza ugwane tandu kyoko kinakakalavo palaki kia vanga meneko ingeta ovo kia bakidi muntu awontonoko ngase unu lumbu mambo zingila mazingilanga kanti unu kia kitu akumavo vodi ambozo lele obokeleka kanti nusu aluvo nengandi aya wiza nengandi ikingwe dio mavimpi vonkatumpe otuikidi kwani omasono diambote kanti diambu kikilo mono madi ya ngizi di vuandi lovava ntoma monango unu kiaki enlele miamvindu ketusukule danga miudiaka mkati kwa nzoko ekinga nekiokyo twavidisa kyo nlele miamvindu kunzo misuku dilwanga yetu twavila kanao unu kiaki kikilo monanga kento yakala munankati kwanzo vodi ambu benadi avotu ntatu benadi avo kabena inguizaniko maontono twakumakakavo obakide palaki oyantikidi ebaka yini munanzonzi minaluta lutisa munankati kwanzo taunzanka kayakala utabaki kini kyankentwani unaketa songe savon kento kena ye wavele lako kaze singi kanzoko yani mmosimpe okumona kumbazivo watu masinga makanchokunzo mama singa mankatu tamu nambe nkento beta zonze yakala utabaka yini ewe beta zonze la yo yakala diambu dio kikilo ditoma kumvananga kia dienkenda mpasi kikilo mono madi ya masamba kikilo manga sengene na kinakwa mekovo mono inleka nga kikilo fulu kimosi ye mianda miavelela kina ye masumuko kina ye mambiko nginampe ye mambi mame kanti kilenta luaka vana fulu kia kina kovo zonza ngita zonza yo yakala ya bake palaki ya bakange yini ya nzondi mieto kemisu kila kakavavanako ntudidi miompe mamunsinga mieto ino ontono lwa mona ediambu dido wa ukibakisanga kokiti yeno wantu lubanzikilanga vo mwamunzila jansinga mieto akumavo fulu kia lufundisu ke fulu kia lufundisu ko mambo matadidi vo manzoako mama tadidi mangeye yakala dia ku mangeye nkento ako lu kubikila munankati kwa nzoeno yeno awole kaka taunzanka ka yowane no kaka bezayavo okwa kuna nzonzi milutidi ngiko mapapa yo mama kanti unu kiaki ke waunako unu kiaki kuma nivo nzaya mvimba ifete mona nzaya mvimba ifete zayavo oyakala diame ndumba kabakidi kuna mbazi nzaya mvimba ifete zayavo onkento ame zumba katele nzaya mvimba ifete zaya ovo onkento ame kena
kaze vanga salu yanzoko mambo momovutu lutunati nimo vavatanda kya ndonga onso no mwamusinga mieto nkya mvutu zambote lubaka mnadiambo idiojo ntangu zankakampe ovaikise kine kyoko ntangu zakake ayakalobakide ndumbo kumbazi kyankento kena kaze toma vanga mambo komunanzo ovaikisikyo kanti keluvambanene kolwa kino kaka wa ukina vulwa kinu kaka osongese kala embi yankento akuvumbia yakala diako entoniza zina kwangeye mmosi kaka vonge yakalo vaikisi kini kyampileyo entonizo sukwange mmosi kaka zivutuka owantu bosibe kala kutala yani muntu aiza kututudila pala kini omwa munsinga mieto yeto aonto no tumwene vonkento zumba katele onkento kena eluvelele soko munanzo kena eluvelele soko munanitu kanti ate munu kyakika bavambanene kwensoni zozo zange mmosi akundi akubosi bakala kutalavo ondio yo kikilo onkentwani akasidio onkwa mvindu kena onkentwani wavaika kala kumbazi nsoni zozo zange mmosi vonge mpe wankento ovaikisi ekini kyayakaladia kuvo kumbazi kavaikidi zumba katele mpe yani wele bake ndumba nkaka kuna mbazi nge wizi tusonge sekyo yetu tumwene kanti ketuvambanene seva mpe tukala kuseva tala kako ndio yani kutu kebanzikila ngavo mavembo momo ketombola kebanzikila ngavo yandikaka indumba kyongolo yakaladiani kutu kevua ndangako kevuva mangako akasidio kikalanga kwani yekese kumunanzo alongo yeto aonto no tumwene idinavo tukalanga yengango muna zinzo zetu vana vena wantu awole keve kondwanga mamboko keve kondwanga mamboko vana vena wantu awole kanti yeno awole kaka lufete kala ye mbakisi lufete kala ye ngango za weye lufete singi kilo mambo meta kululutila munangati kwanzo ntete lwavai kukumbazi lwavava omuntu antatu mpasi keza kulutulo moko kalu sadisa munadiambo diodio dita kululutila lufete nuana ntete yengolo zeno za honto no zimene nuana ke msako ngenkindo luvaikise ngango zeno luvaikisa entangwenu ya onsono pasi vo munalenda okubika ediambo diodio volu mwenevo ede diambo kedi sidi dia kadi antele etoko lufite vavo muntu nduna unayo yembakisilu unaye ngangu unaye yenduenga sungula kutunduenga omuntu aonto no ngangu kwanike kalanga de ngangu zikutulongo kangazo kwetu munasikola tulongo kelanga munanzila konto kwa fulo engangu lonka kututulonga kanti nduenga inavuntambo zituka kwa nzambi kevananga kwa muntu kekonto kwa muntu ko unaye yenduenga kekonto kwa muntu ko idinavo fete vava kikilu omuntu nduna wenina yenduenga pasivo kalutambi kokoko kwani kalutambi konwani kalutambi kentangwani kalutambika nduenga zani pasivo lwalenda opaka luvuva munanzwenu kekonto kwa muntu kaka konge ukwenda zibudilo nu ako pasivo munavova empasi utalutisa munankati kwanzo voku omuntu ndo aina kenena yengangu kenena unengangu kanti kenena enduengako omuntu ndo ayuna bosiki kwenda kuluna chintango kunambazi olu monange madi ya kutu akasidio mambo keta lutisa kunanzo volu monange gutangako yakala diani unina wafwanima ali nsamo uvaikidi kunambazi idinavo munankadi luzeto wakala ngudi nkentwe yakala munankati kwanzo mambo kala mikalanga mambo kala mikalanga kanti tukalanga yengango za wei kikilu tufete vuandilanga munazinzo zetu idinavo ewawu insamungizidi wawu mpasivo twamokena
kwa yeno yeyetu akento kwa yeno akipapa yeyetu akento mpasivo twamonanga mpe empasi za wanetu twamonanga mpe entoni za wanetu wana mpe luzitu bafuanukini ke wana kaka ko bafete kutuvana ngo luzitu kanzi oyeto mpe tokuba utanga luzitu tubafuanukini tufete kubazitisanga voluta nwani na voluta zonzela vana meso mawana keluta kubazitisako idinavo tukalake kilu ekento ya ndwenga ye maya kala mandwenga mpasivo twalenda diatisa ezinzo zetu twalenda diatisa ovo twalenda longelo wanetu yenduenga za onsono twabasanza mpe muna nduenga za onsono kadi wana voka kebemonanga kongudi yose banuana bazonza owana kitalatala bekutu mwenanga litalatala bekutu mwenanga so mwana nkaka utavova mono vonkolele njolile yakala kwa mengase mamame talatala dia mwana ako wayakala mpintangu zanka utavuvavo vonkolele mono yakala kwa mibonto sediami kancho wana nkakomona kakavo mono kizolele kutuko muna zingu kiami kizolele kutuko yabako yakala kafuanana yo papame mono muna zingu kiami kizolele ko yabaka onkento kafuanana yo ngudiami disongelevo mambo mambi luna mambo mambi lusonge sanga kwa wana mambo mambi luvanga nga vana meso mawana idina votu kala kikiluengangu kaditala kaka enza unaita diatila enza ita diatilwa muna ntengo emakanda meta vambana idina votu vange ngolo mpasivo makanda meto santsukila muna kintu wadi ye wolozi yezitu wa ontono idina vo matondo kwa yeno ontono lulanda kini kiaki mwamu nzila ya Facebook ndinga zetu YouTube ndinga zetu TikTok mpe ndinga zetu kaka idinavo lusala kiambote vunzambi zola odiaka bosi kuizadiaka muna moko kiankaka yoyo